Stopaj sredina! Ajde! Konceptujeme! Bravo Sena, bravo Srđo, bravo Žoje! Više! Ja, pej Srđo! Ma bravo, bravo! Bravo! Vaško! Prvi polčas smo odigrali po navodilih trenerja, zadeli 2 zadetka in zasluženo odšli na polčas. Ti piskaš faul! Pa Jure! Sam sebi, sam! Sena! Bravo Mari, bravo! Bravo Srđo! Hej Matija, skoči, hajde! Notar, Srđo, notar! Koncentracija, Blaško! Meni prelako! Ej, Joel, kurkam! Beš, ajde gola! Drugi polčas smo začeli dobro, zabili smo tudi gol, pa smo malo padali, ampak to je bilo itak pričakovano, na koncu smo pa tekmo mirno pripeljali do konca.